Hola amigos de YouTube, aquí estoy haciendo otro video. Eh, Últimamente he tenido trabajo aquí en casa, por decirlo así. Hay unos amigos que me pidieron que les revise la computadora y tengo que estar desconectando mouse, teclado, monitor para conectar la computadora de mi amigo y revisar a ver qué tiene. Entonces, yo hace tiempo había comprado este aparatito y lo había dejado guardado por ahí, hasta ahora encontré. Este aparatito sirve para conectar dos computadoras. Tiene para uno y dos. Se llama Link Escape. Entonces tiene dos entradas y una sola salida para monitor. Entonces, en esta salida se conecta el monitor y en las otras dos conectas tu computadora y en la otra la computadora de tu amigo. Y así puedes estar viendo las dos al mismo tiempo. Entonces yo voy a conectar ahora y van a ver cómo funciona conectado. Pues no puedo enseñarles con la cámara porque como la cámara no se mueve, está estable, pero van a ver cómo funciona, que es muy bueno. Se puede comprar por internet, cuesta alrededor de $35. Ahora las nuevas son más modernas que este ya es una versión un poco antigua que tenía guardada. Ok, voy a conectarlo a ver si pueden ver algo. Está el aparato. Entonces desconectamos el monitor y conectamos en la salida en una sola salida. Aquí tiene marcado el monitor ya. Vamos aquí, colocamos el mouse también, desconectamos el mouse y vemos la salida de USB. También tiene la figura del mouse, se conecta el mouse ahí también, teclado. Se desconecta el teclado, ahí tiene la figura del teclado. Okay, esta parte de aquí ya está, falta conectar abajo. Pueden conectarla, están numeradas 1 y 2, entonces la 1 va a ser tu computadora y la 2 va a ser la computadora de tu amigo. Entonces conectamos, trae una entrada de video Vega y un USB, que es donde se conecta para que funcione el mouse y el teclado. Conectamos eso. Ok, está conectado a eso. Ahora ponemos en su lugar la computadora y colocamos la de su amigo al lado para conectar también. Y esto es lo que necesitamos con la computadora de tu amigo: power, video y un USB. Otra computadora.
Vamos al video. Conectamos el USB y el power. Eso es todo. Y vamos a ver cómo funciona. Ahí estoy iniciando mi computadora. Y podemos observar que el botón de PC1 está encendido. PC1 y PC2. Esta PC1 es la mía y PC2 va a ser la de mi amigo. Vamos a ver si funciona la de mi amigo. Presionamos el entrada 2 o PC2 y prendemos la computadora. Vamos a ver si reinicia. Ahí está iniciando la computadora de mi amigo. Y estoy usando el mismo monitor. De la computadora de mi amigo. Apretamos PC1 y volvemos a nuestra PC. Está funcionando normal, sin desconectar nada. Podemos hacer cualquier cosa nosotros en la computadora de nosotros y a la vez podemos estar observando lo de nuestro amigo. Ok. Gracias, amigo, por mirar este video. Espero que les sirva de algo. Y pueden comprarse ese adaptador para 2 monitores. En el video les queda el nombre del aparato, del conector. Ya ven que funciona el mouse, está cargando todavía. Pero esa es la computadora de él, la PC de él, y esta es la mía. Solo aprieto un botón y vuelvo a mi PC y todo está funcionando normal. Puedo abrir la internet y el mouse y el teclado está funcionando. Todo está funcionando bien aquí en la mía. Pero vamos a ver la de él. Oh, sí, inició, y tiene el Windows XP todavía. Bueno, pero ya vemos que sí funciona, Una está con el Windows XP. Esta es la de mi amigo. Está funcionando normal. Ok, gracias, amigos. Y que pasen buenas noches, porque ya es noche. Bye.